تصير قودا امام بول. شو كوكور احمد يا جندرم اوه هلا ما نسندر ما توسدك ملك سقطت بوسنا تغلب على توصل قوسات نادم من دايم من انتيسيبتك بن جرعين شو قوشر ديگن تسن بيدغو خلاي سندر جاق سندر ما اوه مارتان بير ني كانسر جوك ني كينو جوك كينو تياترن دا جابق تياترن دا جابق اوه بر ايغو تغلب جاقس بولدغو كوبتن كورمگن ادم دارم بار خلاي سن اوه جانم اوه نشه دي سن عربستان گين ايدن شك بايت دبت ايتو ايت بيت قاشب شك بلدك Alpstas me, toshnay kulaqatib, Alpsbirde bo'lsang uchastkoviy chaqirasalam. Qazi bilmayim qasimdagining bari quloq qolatin zaman bo'ldi qo'y aytaver. Ya, mana ko'rishpagan kishilar men ko'rishib qaytayin, ja kim bir minda kelay, men tushirib jiber. Itpistama, bitpista. Tirib tursay bo'ldi qo'y. Qo'lingni berme. Kontaktni nilja. Bilmayim qo'y aytaver, üyrenbeganning barini üyrenib atırıq. Ya, kalay sindir, baldır, yaksı sindir mi? Kalay sindir, canım o. Bitti ya. Oy, oy, kolun yermekhan İbrahim'ten kol çektu. Ha? Arasında lafırıp koyuyorsun o diyeyim. Şal var mı? Ha? Şaldın talay etsin sindirgan kolu kanav. Ya, kalay hemen sindir, yaksı sindir mi? Oldu. Bu oldu. Ne çö, ne boş ya. Саған ба? Болды, болды. Осы кісілердің өзім бір көргенінің өзі, ой, тіпті, мұнда келай, шигол. Бұлай ұстап тұрсаң болды тек, бетіп тұр. Көзіңе сеуіп жіберерім осыны. Адамды көрелмей қалды қой тіпті. Туған шешесі баласын, ана қаладағы баласы шешесін көрелмей қалды. Нечо? Бұл қазақ не көрмеген дейсің айтуыр. Бұдан да өтіп көтеріміз, жақсылық босын айтуыр елімізде. Мұна бір түрлі көм мұнау кеттіпті бар қой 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 араларыңда. Кәрін күшті көн. Әр жақсы 2 метрін қан дистанциясы бұл дайым қой. Маладес. Қалай балдар әмен ба жақсым айтуыр. Мұна осы Астанаға келдім, осы карантин басталғалы осы Нұрсұлтан қаласына. Ya, kişi balamın 4 balası var. 4 balası var o. Ana ülken bayağı da kelin ya dünyaya kelgen kezde mağan bergen qo ja tarbiyesine. Sodan men özüm baktım, ösürdüm aytıwır, ertegilerimde aittim aytıwır. Tipti endi bizge qustağan dedi, bizge tartqan. Şini kerek bilimde sonday. Sonday aqıldı, işindegini oqıp turat sonday bir şaqs endi. Ана екіншісі оңбаған нағашыларынан алмайды. Алла, тіпті бар қой, көк қырсық, көк қырсық. Қырсық болғанда көк бет қой, Алла, тіпті бар қой. Мен айтам қой, біздер өзі бейтеміз қой, жақсы болса өзіміз дейміз. Жаман болса нағашылар дейміз қой. Әйтеуір бір жағы, ой, ана екіншісі тіпті бір физикадан, химиядан, олимпиадан жеңіп кезде оқымыз жағы өзімізге тартқанда қоямыз. Үшіншісін өздері тәрбиелеп жатыр. Ол төртіншісі проблема болып тұр енді. Төртіншісі екіде әлі тілі шыққан жоқ. Оны қазір мама, папа дегенде әрең айтып жүрген баланы Ютуб тәрбиелеп жатыр. Ютуб деген бір басымыз бәлеге қалды. Ютуб үлкені де кішісі де соған кіріп кетеді. Мына карантин жақсы болды оларға. Ютубтағының бәрін тауысты. Анаған кіріп кетеді, таң атысымен болды, көзін ашады да анау жыламасын деп қолына соткіні береді телефонды. Ана ұстайды тұқ, зомби сияқты, тамақ ішсе да сол, дәретханаға барса да сол, қолын жуса да сол, тамақ ішпесе Ютуб қосып береді, ана ұрады тамақты. Мен айтам, мұнау не деген дәрі айналайынау. Тіпті рахат анау бар ғой. Мынаған кіріп кеткен, ананың батареясы өшіп қалса жа телефон, үйде Ұлы Отан соғыстыңымыз ұлай хай, страшны. Жында адам құсап, Ютубтағының бәрін өзіміз саламыз. Папарам, папарам, сені трактор едейткінам деп, ананың алдында маймыл боламыз.
Міне ақтан шешесі тұрады, ұұ деп тауқтың жасын даусын салады. Міне ақтан әкесі жылқы болады, міне ақтан мен сиыр болам, білмейм, ауылдан мал қорадан мал бағатын едік, міне аққа келіп мал боп кеттік біл. Ана енді бала жыламасын деп заманның талабы сол дейді, ой құрсын дейдім. Бұрын баланы далада жүрген өкшесі күс-күс болып жүрген баланы үйге келші бір шайын ішіп кетші деп үйге кіргізе алмайтын едім, мыналарды үйден шығара алмай қор боласың ғой. Шықшы айналайын, қолыма шлөкпін аламын да шықпыртам құр далаға кетті. Есік алдына бір екі он минутта үсіп кел деп. Жоқ шынымен де үйден шықпайды ғой, ана ютуб кіріп кеткен еді. Сосын ана ішінде бір бәле бар ана. Бір қыз бар, орамалына менікіндей орамал таққан, қызыл орамал тағатын, қасында аю жүреді, мәшәмет кімет құдай. Сол қыз. Ана қыз таза оңбаған қызы. Көрсетші, мына суретін балаларда бар. Мына қыз бар ғой, таза оңбаған қыз. Мынаның тәрбиесін көрген қазақтың қыз не болатын білмеймін. Мынау бар ғой, мына аюды тыңдамайтын қыз, байын тошын тыңдамайды мынау ерте. Мынау не деген деймін де, аюды аң екен демейді ғой, аюдан қорықпайды, қасқырдан қорықпайды. Ертең ана адам, жаңағы осыны көріп жатқан адам өскеннен кейін ол ертең аюаннан қорықпаған адам адамнан қорқады ма? Мына не деген адам, аюды аю екен демейді, қорбаңдатып газға да күйдіреді, қардың астына да көмеді, мынаны тіпті быт-шыт қылды өмірін. Бұл іштең емес қой, ана бала көреді, ана жеті күшігі бар да. Осы кішкентай баласы барлар біледі, атын ұмытып отырмын, жа патруль ма бір бәле деген құдай. Соны берші, түрін көрсетсең, мынау, мынау. Мынаны білесіңдер ме, бар ма осыны білетін ата-аналар? Сабырлан, сен біліп отырсың ғой, сен де кіріп кеткенсің ғой осыған. Арасында адам жоқ кезде осыны қарайтын шығарсың сен де. Ақи жаман барын қоя салып. Осы мынау бар ғой. Мынаның жеті күшігінің атын жатқа біледі ғой анау. Жеті атасының атын білмейді, бірақ мынаны біледі. Мен айтамын ғой, әй сен дейтін айына бір атаңды жаттасаң жеті айда жаттап алатын уақыт болды ғой, марттан бері тоғыз ай өтті ғой. Соны бір айдан бері жаттасаң соны жеті айда жаттап, мынаның жеті ат. Ертең мен айтамын, сен бойжеттесің, сен ер жетесің, біреуің үйленесің, біреуің күйеуге кетесің, кімнің баласысың, кімнің ұрпағымын десең, шина ши патрульдің үшінші итінен тарағанмын деп айтып отырады. Не айтасың деймін, не айтасың деймін де. Ата тегің сұраса, мынаған кіріп кеткен. Сосын ана балаларға жаңа өзім қарап отқанда бірдеңелерін қосып отқанда айтамын ғой, мынау кім десем, жа мына суретті берші, анау қазіргінің бір батырлары, сымақтары бар. Мына жер бала жоқ екен, сұрайын десем, бала бар ма кішкентай? Бала бар ма? Жа бала жоқ, жарайды. Мынаны осыны көрсетсем мынаның бәрін жатқа біледі ғой. Анау бірдеңе дейді, анау алып дейді, халық дей ма бірдеңе дейді. Ананы айтады паук дейді, ананы айтады супермен дейді. Осын білмеймін, аттары көп бұлардың. Осының бәрін жатқа біледі кәдімгіше. Сосын бір күні ерінбей жаңағы іздеттім үлкеніне, ана кімдерді тауып берші осы біздің елімізді қорғағандарды. Сөйт көрсетші екіншісін. Мыналарды білесің ба десем, біреуі қақпайды ғой. Осыны бар ма білетіндер, бар шығар енді үлкендері. Мен айтамын ғой, әй ана супермен муперменің жаттағанша мыналары, мына Бауыржан Момышұлы. Осы Бауыржан Момышұлы тек қана батыр емес, бұл дана ғой. Ұрпаққа қандай сөз қалдырған. Суперменің ем мейлі енді супер шығар, бірақ не сөз қалдырып жатыр ол? Халқың мейлі халық шығар, халық деген ол емес, мынау деймін де халық. Телевизордегі көрсетіп халық. Ана әлия талай немістің көзіне атқан мерген. Ана мәншік ол да мерген. Ана рекстатқа тутып кел Рахымжан деймін де аталарың. Ана айтамын ғой, ана ұшқыш қыздарың Хиуа Доспанова деп бәрін түсіндіріп осыларды айтамын. Осыларды мына Қасым Қайсеновті, Талғатты бәрін бегелдейін, осыларды үйреніңдер деймін де. Мен айтамын ғой, не деген адам, ананы көреді, кіріп кеткен, кіріп кеткен. Мынау бір керемет сөз бар ғой. Бір жылдығын ойлаған адам дейді, күріш егеді дейді. Он жылдығын ойлаған адам ағаш отырғызады, ағаш егеді дейді. Жүз жылдығын ойлаған адам ұрпақ өсіреді дейді.
100 жылдықты ойлағаннан кейін осындай ұрпақтарды ойлау керек. Мен ана жоғарыда ғана жас балаларға айтқым келеді қазір анау креслода отырғандарға. Жасы бар, кәрісі бар, бәрі бар. Соларға айтам, доллар мен анау жаңағы мұнайды ойлай бермей құрсын, мына ұрпақты да ойласаңдаршы, ертең Қазақстан емес, Ютубстанның балалары деп жүрмейік құрсын. Иә. Иә, тек еліміз аман, осы ұрпақтар аман болсын, тек жақсылық тілеймін. Мынау жаман індет кетсін, жақсылықта жүздесейік. Болды өші. Мен келесі балам шақырайын. Осы жаңа халықтың тошыны сол халық сияқты ол да түрі. Қанат Әлжаппарым. Шыман әже. Өзімде бар ондай. Өзімде бар. Өзімде бар ма? Шыман әжемізге қошемет ұрып қойыңыздар.